сынар, алдар, сын тауға шебер ғой бұл адамдар. Аласырмай кетуі мүмкін бірақ, менше күліп, дәл менше жылағандар. Өзіңді ойлап, қайғыдан езіліп ем, аласырған күйімді сезінімнен. Аң-таң болып әлі күн шошимын мен, мен сені көктем күндей сезімімнен. Есім кеткен, өртенгем сағыныштан, бірақ ешкім озған ба жасымыштан. Иә, мен де бұл күнде түңілгенмін, көмілімнен әркімге алып ұшқан. Мен өзімдей көргенмін бекер мұным, саған менен бұрындау жетер жұрын.